Tapos may mga, yun, ito yung mga park nila, ganyan. Naglalagay sila sa mga space na pag nandito sila sa tahanan at umaalis. Parang siyempre gusto nila yung nag-aano ng mga tahanan. Gusto nila yung nasa labas, nakikita. Ayan, inikot ko lahat yan guys. Kung gusto nyong basahin ng Espinalongga dito sa Crete, Iraq yun. Punta lang kayo sa ano, yun o. Pare fotografia che video cane o di ti sta secani giro tora. Kita blepi solo klero. Alam mo. After ka na giro ola. Lahat yan ay inikot ko guys. Super init. Isang oras ko inikot yan. At super dami ang kanilang tahanan. Εκεί σου λέω. Αυτό εδώ. Φτάσατε. Αυτό, να, την πόρτα. Αυτό την πόρτα. Μπαίνει. Άρε Θεέ μου. Αυτό σου είπα. Αυτό, εκεί. Δεν είναι. Δεν είναι, γιατί είναι από εκεί, δεν έχει, δεν μπαίνει. Τον είδες. Εκεί στην άκρη. Είναι νερό. Δεν μπορεί, ναι. Από εκεί είσαστε, στο Ηλιές μόνο. Ναι, από το Ηλιές. Γιατί είπανε νόμιζω αυτό, ναι. Από εκεί, ναι, ναι. Ναι, έχει θάλασσα. Δεν μπορείς, ναι. Στελιές, ναι. Ναι, δεν μπορείς. Νόμιζω είναι αυτό, είναι όλα μαζί μέχρι εκεί. Μια είδες πως μπαίνει. Αυτό θέλω σου πω. Όχι, αλλά άμα είχα το μαγιό θα μπαίνει. Ναι, κατάλαβα. Από εκεί είναι. Ayan guys. Ayan ang kanilang isang tahanan nila, parang parang iisang bundok sila talaga, nakahiwalay sa lahat guys.